sa từng từng lệ chan tao nang phwa ta sa ya dai shin me ni ke na phe nang dia ti sun ne wang ni tra ka an sun ne na to sha se ta tu bun tam bang le ne ke nai le ka kam kyong won le ti ku ri pa ta mai ho thọ ta mai ti yau kha no se sa nang dia na to sa pyo sam la ngam bang kham ki long yam le ni sa ra na kam le phe wa chang sin lo sa ra ke ap tu le but din ka the chang me ki no ne hu pai le sa ra pu wa ni kha daily to be the bang kwe the nya le along the sa ra kha ko na ku me le pyo so nga na ta ni chu kya pe Pisa chân ne quy yêu ta xa dia kinh kha sa thoa yong ương ya mà sẽ muốn li cao pi kiu thoa no Ati sa lên ne wang ni tra cao an sa lên ne na ta xa si ta tu bun tu ban lên a khi nai lên kha a kam kyong wo li ti kri pa mai ho thọ ta mai ti yau kha no se sa nang dia na to sa pyo sam la ngam bang kham ki long yam le ni sa ra na kam le phe wa chang sin lo sa ra phe ap thu le ta din ka ta chang pe ki no ne hu pai le sa ra pu wa ni kha daily to be the bang kwe nya le along the sa ra kha ko ne ku me le pyo so nga na ta ni chu kya pe na ta sa pyo sa la ngam lang kham ki long yam le ni sa ra thọ ta mai ti yau kha no se sa nang dia na ta sa pyo sa la ngam lang kham ki long yam le ni sa ra na kam le phe wa chang sin lo sa ra phe ap thu le ta din ka ta chang pe ki no ne hu pai le sa ra pu wa ni kha the bang kwe the nya le along the sa ra kha ko na ku me le pyo so nga na ta ni chu kya pe